Ngo ntibiri ngo mu bakozi gusa, ngo no mu baririmbyi bashitseyo ngo n'abasenzi. Ngo hagiyemwo, ngo hinjiwemwo ibiyoberane ngo mu basenzi no mu baririmbyi, ngo kuko ngo ata mpwemu ngo bagifise, ko batagisenga ngo basabe Mpwemu Yera ngo babwire amaso akanura ngo babone ngo ivyo ngo bari kumwe. Ngo niyo mpamvu ngo mu mpande zose, mu mabanga yari mu mabango ayo ariyo yose, binjiwemwo na ba dayimoni na ba antikristo, ngo ntibabimenye kubera ngo babujijwe ngo gusenga kugira ngo baje mu mwuka ngo babone ngo ivyanyegejwe, ngo ivyahishijwe amaso yabo. None rero ngo mw'iki gihe ngo igiye kuvyura, ngo igiye ngo gukangura, ngo igiye ngo kubakora mu maso kugira ngo bashobore kubona, ngo ishengero ryiwe risubire ku rutonde. Imana irambwira ngo igiye guhagurutsa rero ngo ba nyarucari bamwe yibikira bari mu ishengero, ngo mbere ngo na ba bungere n'abapasitori batazi ngo aho yari yabanyegere, ngo aho yari yabinyegereje. Ngo noneho ngo kurya ngo babuze umurimo w'Imana ngo kubandanya, ngo igihe ngo baza barababuza ngo Mpwemu w'Imana ntavuge canke ngo baje mu bindi bikorwa vy'Imana, ngo ubu hoho ngo agiye kubahagurutsa, ngo kandi ngo agiye kubahagurutsa mu nkomezi nyinshi, ngo ntihagire uzosubira kubahagarara imbere kandi ngo abitambike, kuko ngo uzovyitambika imbere wese ngo agiye kubona ibara. Arambwira ngo: "Mwana w'umuntu, ngo bigiye gushika, ngo bigiye ngo ngiye kubisohora vuba, ngo umwe wese ngo avyibonere n'amaso yiwe, ngo kuko ngo abo nyene ngo abo ngo bariko baragwanya umurimo w'Imana ngo bagiye ngo gutangarana ba bandi bataziga yuko ngo ari abakozi b'Imana, ngo bagiye ngo kumaramara, ngo bamwe nyene bataziga ko ngo bokoreshejwe n'Imana, ko boba bari mu mashengero barongoye, ngo bagiye gutangara, kuko ngo bagiye guhagurutswa n'inkomezi nyinshi ngo bakore kandi ngo atawubatangira. Ngo umuriro rero ngo ugiye kwaka mu bantu b'Imana kugira ngo umurimo wayo ngo ugende neza, ngo utondekwe." Nuko arambwira ngo abanyeshengero ngo badindijwe n'abadayimoni kugira ngo ntibatere imbere mu vy'agakiza no kwizera Imana. Arambwira ngo hasutswe ngo abadayimoni ngo batagira uko bangana, ngo ni benshi cane, ngo ku banyantege nke kugira ngo babadindize neza, ngo hasutswe abadayimoni ku munsi ku munsi, ko haza haraza ngo amamodoka ngo yuzuye ngo abadayimoni baza kudindiza ngo abanyantege nke. Ni ukuvuga abo banyantege nke barasenga ariko ntibashike kure cane ngo binjire ibwina, ngo binjire mu bintu vy'Imana ngo babitahure neza. Nubwo bagiye kubitahura, abo badayimoni ngo baca baza bakabateza ibintu kugira ngo ntibashobore kubandanya ngo bakore umurimo w'Imana. Uwo mwanya nabonye nk'isinema imbere yanje, mbona hariko hasukwa amakamyo 266 ku munsi. Ku munsi hazukuruka amakamyo 266 ku bantu bita ngo n'abasenzi ariko b'abanyantege nke, bakaza kubadindiza rwose. Ariko ngo ku banyembaraga buzuye Umwuka Wera, ngo hasukwa ku munsi ku munsi amakamyo y'abadayimoni n'ibisigo 355 kugira ngo babafate neza, babadindize, babuze umurimo. Rero ngo kuri abo bose, mbere ngo uhereye no ku bungere n'abapasitori n'abandi bakozi b'Imana, abo bapasitori n'abungere n'abakozi b'Imana b'abanyantege nke bagenewe kurungikwa ko amakamyo y'abadayimoni 266. Ni ukuvuga yambwiye ko harimwo abadayimoni b'ubwoko 10. Naramubajije nti: "None ni ubwo bwoko 10 gusa buhari mw'abo badayimoni bagira batangure gusukwa?" Arambwira ngo: "Mwana w'umuntu, umviriza, abo badayimoni b'ubwoko 10 nibo Satani yatoranije kugira ngo bafate neza ubwo bwoko bwanje buriko burakora kugira ngo buzoje mw'ijuru." Arambwira rero ngo ubwoko bwa mbere bw'abadayimoni ngo nabaza kudindiza ngo umurimo w'Imana kugira ngo umurimo w'Imana ntutere uje imbere. Ngo umugungu ugira kabiri ngo nabateza amaganya mu bakristo, uhereye hejuru gushika ku mukristo wo hasi, bakabateza amaganya kugira ngo ntihagire ngo ico biyumvira ku murimo w'Imana, bakabazanira ibintu mu buzima bwabo bashobora kwitwararika gusumba amaganya akabazako, kugira ngo bitwararike ivyo nyene barimwo, kugira ngo umurimo w'Imana ntushishikare. Arambwira ngo umugwi ugira gatatu ngo nabateza ingwara. Ingwara zagwiriye. Arambwira ngo: "Benita, ngo ingwara zagwiriye, ngo ingwara ngo z'ubwumiza, ngo zitagira ngo ico bisigura." Urumva ngo ingwara zabaye umurengera. Umuntu ngo ashobora gufatwa n'ingwara runaka, ngo ikayoberana, ngo ntimenyekane, ngo bagenda no kwa muganga bakabura ubwoko bwayo. Kandi ngo naho hashobora kugera igihe ngo ukaja kwa muganga, ugasanga ngo nta ngwara n'imwe ugwayo, kandi wewe uri ngo no ku mfiro. Urumva rero, ivyo vyose n'abo badayimoni babiteza kugira ngo umurimo w'Imana ntubandanye, badindize igikorwa c'Imana. Uwundi mugwi ugira kane ngo nabateza intege nke. Ngo ushobora kwiyumvira ngo kuja gukora igikorwa c'Imana, hanyuma rero ugafatwa n'ibintu vyo kurambirwa muri wewe, ugafatwa n'intege nke, ukabona ibindi imbere yawe vyosumba ngo umurimo w'Imana, ngo ukabanza kwitwararika ivyo, ukabanza ugakora ivyo, ngo ariko igikorwa c'Imana ngo kikabanza kigahagarara. Ngo kandi ivyo vyose uza kuvyibuka ngo umwanya wagiye, kandi n'uwo mwanya wawukoresheje ukutariko, ugasanga uwo mwanya wanaheze ata n'ico wakoze. Ubwo ubusamazi ngo bwafashe ngo abantu b'Imana kugira ngo igikorwa c'Imana ntigitere kije imbere. Uwundi mugwi wa gatanu, arambwira ngo hari abadayimoni baje guteza urwanko mu bantu banje. Ubu urwanko rwagwiriye, ngo abantu banje ntibagikundana. Ngo kandi ngo narababwiye ngo uwanka mwene se wese ngo ni umwicanyi. Ngo none ngo kubwo bwicanyi ngo bwagwiriye mu mitima yanyu, ngo bitewe n'ubwo rwanko, iryo juru muriko murajamwo ngo ni iryo kwande? Umwami Imana arambwira ngo ubundi bwoko bugira gatandatu ngo bw'abadayimoni ngo nabateranya, ngo abandi bakabateza amadeni, ngo bakagwiza ngo imyitwarariko mu bantu. Imana irambwira ngo heraba, ngo nivyo nyene bintu ngo vy'amashirahamwe vyadutse kugira ngo abantu baje mu madeni, ngo bakamana imibabaro ngo n'uruhagarara mu mitima, ngo bateranya abantu n'abandi, bakagira imyitwarariko ngo irenze mu mitima yabo. Ngo umurimo w'Imana, ugasanga nk'umusenzi, ugasanga nk'umwungere canke umupasitori n'uwundi mukozi w'Imana, mu baririmbyi canke no mu basenzi, ugasanga nivyo vyonyene bitwararitse mu mitima yabo, ata kindi kintu kibarajije ishinga. Wa murimo w'Imana ukabanza ugahagarara, kuko abo ngo aho muba mwasavye ngo ivyo bintu, ba nyene vyo bariko barabirondera kandi ku mbaraga zo hejuru, nubwo ngo bataba babifisemwo umugambi, ariko aba badayimoni bakaza bakabatezamwo ngo imbaraga n'uburakari kugira ngo babateze ngo imyanya mike n'imyitwarariko no kubateranya, kugira ngo ntimuronke imyanya yo kuja gusenga Imana no gukora ibindi bikorwa. Uwundi mugwi w'indwi, arambwira ngo abariko ngo bateza gukora ivyaha, ngo ariko ngo abo batejwe gukora ivyaha ngo ntibabibona, ko Satani ngo yarabafutse mu maso, ngo ntibabibona, ngo arivyo bise ngo ivyaha vy'abana b'Imana. Kandi rero ngo ntibanavyihane, ngo bakagumira mw'ivyo vyaha vy'abana b'Imana. Arambwira ngo: "Mbega mwana w'umuntu, none ngo ko vyitwa ivyaha vy'abana b'Imana, ngo mbega ngo si ivyaha baba bakoze?" Ntego ni koko n'ivyaha baba bakoze. Nanje ndamubaza nti: "None ga Mwami, none ko bakunda kuvuga ngo ni ivyaha vy'abana b'Imana, none ivyo vyaha vy'abana b'Imana, mbega imbere yawe ntibihanwa? Mbega imbere yawe bimeze gute? Uzobitorera canke uvyirengagize ko vyitwa ivyaha vy'abana b'Imana, bakabikora uko bashatse?" Arambwiye ngo ngiye guhana nivuye inyuma abo bose bavuga ngo ivyaha vy'abana b'Imana, kuko camaze kwitwa icaha, ati ntegerezwa kugihana kuko ni icaha nyene. Nuko Imana iraheze irambwira ngo ubundi bwoko bw'abadayimoni bugira munani ngo nabateza ngo abantu abakristo mu ncamake kugira ngo imyanya mike, kuko ngo iyo bagize imyanya mike mu bikorwa ngo vy'Imana, ngo aho ngo baca babafatiraho kugira ngo bagume bazunguruka mu vyabo, kugira ngo umwanya wo kuja imbere y'Imana ngo babane mike, umwanya ngo babane muke. Ngo kandi ngo yabateje, ngo babateje no kutarabana. Ngo mwe muri iyi minsi abakristo ngo ntibakirabana, ngo ntibakiramukanya, ngo kuko ngo iyo bateranye ngo nta kindi bavuga, ngo bavuga ngo ivy'Imana, bavuga izina rya Yesu. Rero ngo ivyo abadayimoni bavyumvise ngo birabarya mu matwi, ngo ntibagomba yuko ngo abakristo ngo bakirabana, ngo baja kurabana, ngo babe baravuga ivy'Imana. Ngo kera niko vyamye, ngo abakristo ngo bararabana. Ngo ariko ngo ubu ngo vyabaye bike, ngo vyaheze mu bantu biwe, kandi ngo ari rwo rukundo ngo yari yarashize mu bantu biwe, ngo uko kurabana ngo nirwo rukundo rw'Imana yari yabashizemwo. Ngo ariko ubu uye ngo vyahindutse kubwo Satani yahagurukiye umurimo w'Imana, kandi ngo nabo ngo abo bakristo bakaca babiha ikibanza, ngo ikaca ibateza rero ngo kugira ngo imyitwarariko, ubwanya mwinshi bakawuta mu bikorwa vyabo, ngo ariko kurabana vyaraheze. Uwundi mugwi arambwira ngo hariho ngo abadayimoni n'ibisigo n'impwemu mbi ngo zaje guteza abarongozi kugwiza ivy'iterambere mu mashengero, ngo kwita ngo iterambere ry'imitima ngo ry'abiwe, ngo bakire ngo mu mitima, ngo kugira ngo bazoje mw'ijuru. Ngo ariko ivyo vyose ngo abadayimoni ngo bariko babikora ngo bihuse kandi ngo ku rwego rwo hejuru, ngo kugira ngo amashengero yabo ngo abe yakuyenze neza, ngo ariko abayasengeramwo bakamera ngo nk'amagufa yumye. Ngo none rero ivyo vyose Imana ntigiye kuvyihanganira, ngo ije kubisenyura, kandi ngo nta buye rizosigara rigeretse ku rindi, kuko ngo bitwararitse ivy'amaterambere ngo y'amashengero yabo, ngo ariko ngo bakibagira amaterambere ngo yo gusanasana imitima y'abiwe. Niyo mpamvu rero ngo Imana itazobirokera uko, kandi ngo itagiye kwihanganira, ngo igiye guhana no guhanura, kandi ngo igiye gutoza indero nziza ngo abantu bayo, kandi ngo abariko barabikora, ngo uwabizanye wese ngo agiye kubona ibara mw'iyi minsi, ngo uwabizanye wese ngo agiye kwibonera ko ngo kuko ngo nta kuntu boyikora mu mbone y'ijisho. Kandi rero ngo umaze kumukora ngo mu mbone y'ijisho, nawe ngo arahaguruka akivuna, kuko ngo uburakari ngo bamuteje ngo bwigwije ngo incuro ndwi. None rero ngo aje guhana ngo no guhanura no gukura abagesera mw'ishengero ryiwe. Abandi bagira 10, ubwoko bw'abandi badayimoni bagira 10, arambwira ngo haje guteza ngo abadayimoni ngo baje guteza ngo gushinga amashirahamwe ngo mu mashengero, ngo amashengero yagwiriye, ngo ivy'imigambwe vyagwiriye, ngo ivyo kuvyara ku rugero, ngo gutandukanya imvyaro ngo vyagwiriye mu mashengero, kandi vyahagarikiwe ngo n'abo bakozi b'Imana, ngo bakabishigikira kandi bakavyemeza 100%, ngo bakifatanya nabo. Ngo none rero ngo abo bantu binjiye mu mashirahamwe ngo baze ngo bapfane n'ayo mashirahamwe yabo, ngo abo bantu binjiye mu migambwe kandi batavyemerewe, barekuriwe umurimo w'Imana, ko kandi ngo atari kubura, ngo ko atabuzwa ngo uko abigenza, ngo ari we yari kubihembera. Ngo none bagiye kurondera izindi mpembo ngo ku mpande. Ngo mbega none ngo mwana w'umuntu, ngo bagiye kuzohembwa ngo nabande, ngo nande, ngo agahembo ngo bakizeye kwande? Mana irambwira ngo agahembo kabo kagiye kuboneka, kuko nivyo bashize imbere mu bugingo bwabo. Ngo agahembo kabo kagiye kuboneka, ngo kuko ngo nivyo ngo bashize imbere, ngo bakabirutisha Imana ngo yabashize ku murimo. Ngo none rero ngo abihamagaye n'abahamagawe ngo n'ababo ngo n'abahamagawe n'inda zabo ngo bagiye ngo kubona ibara. Ngo ariko ngo iyo baba bari bazi ubwenge bokwiyonjoroye bakagenda bakava mu murimo wayo, ngo ariko ngo abanyamihamagaro ngo bagashishikara ngo gukora. Ni ubwo bwoko rero bw'abadayimoni Imana yambwiye ngo bagiye ngo gusukwa, kandi ngo si kera. Navuze ngo ku banyantege nke, ngo ku munsi ku munsi hazoza harasukwa amakamyo 266, ariko kuri ba bandi bazi yuko bakomeye mu mpwemu no mu gakiza, bagiye gusukwamwo ku munsi ku munsi amakamyo 355. Umwami Imana arambwira ngo ubusambanyi, ubwicanyi ngo biriko bikorerwa ngo mw'ishengero ryanje, uhereye ku bungere n'abapasitori n'abandi bakozi b'Imana, ubu ngo vyageze ngo ku rwego rwo hejuru, ngo jewe Uwiteka ngo ntashobora ngo kwihanganira. Ngo mbega none arambaza ngo: "Mwana w'umuntu, ngo mbega we wobicira urubanza ruki?" Ndavuga ngo nti: "Mwami wanje, niwe wobimenya, niwe wobimenya, niwe wobimenya uko wobigenza, kuko abantu niwe wabaremye, ubwoko n'ubwawe." Arambwira ngo: "Mva mwana w'umuntu, ndakubwira ngo ugende usemerere, ubwire ishengero ryanje bihane, kuko ndi umunyembabazi kandi ngwiza imbabazi, ntinda kuraka ariko nkatanga imbabazi, kandi ndacarindiriye ko bonsanga bakaza kunsaba imbabazi, nanjye nditeguye kubababarira. Atariko kubera ko Satani yabahumye amaso agafunga n'ubwenge bwabo, badashobora kubona yuko bakoze ibyaha." Ati ndakubwira ngo ntibikibakundiye. Ati bajya nyene mubona bama barambara basaba imbabazi, ati nibajya nyene, nta bandi. Ati abandi bafise imitima y'ibikongatare yakongataye, abandi bafise imitima igumye, ntibashobora kuza iyo ndi ngo basabe imbabazi. Imana irambwira ngo ngiye rero ngo guhanagura no gufuta amazina yabo, kubera ko umurimo wanje bariko barawutwara kandi bawukora ukutariko uko nababwiye ko bawukora, siko bariko barawukora. Imana irambwira ngo ngiye gusohora ba Sanibarati na ba Tobiya na ba Geshemu mw'ishengero ryanje. Ati ngiye gukorora, ndabakororere hasi bameneke, kuko nanje Uwiteka bariko barambabaza mu mutima, ko nari narabizigiye ngo mbashira mu murimo wanje, ngo none ngo ivyo bariko barakora n'ibiki? Ngo mbega ishengero ryanje ngo barigize ishamvu ryabo, ngo mbega ngo ishengero ryanje ryabaye irya ba se na ba nyina, ngo kumengo risigaye rikorerwamwo urudandazwa, ngo ubumengo ngo ni urudandazwa ruriko rukorerwa mu ishengero ryanje jewe Uwiteka, ngo mbega aho nayiribabarira nkarigokera nkarimanikirwa, ngo mbega ngo ninde ngo yashoboye ngo kuvuga ngo aje ahagaragara avuga ati ngo jewe ngo ndagiye kuripfira? Ngo ariko ntawe wabonetse, kuko ngo inama yakorewe mu ijuru, ngo n'abamarayika n'ibinyabugingo ngo vyaratinye. Ariko ngo nje nca ndamanuka, ngo ndahagarara nemye, ngo ndarahira imbere y'Imana ko ngiye kugarura ubwoko twiremeye. Imana irambwira ngo irababajwe cane n'ibikorwa biriko birakorerwa mu mashengero, kuko ngo vyarenze, ko ngo ubwicanyi, urwanko, ubukokora ngo n'ivyubahiro, kandi ivyo vyose babikora ngo mu kutamenya, ngo ntibamenye yuko ngo bari mw'ivyo vyaha. Urumva ngo ivyo vyose ngo bigiye guhanwa mu minsi itari myinshi, bigiye ngo kwifatira ijambo, ngo aho bakayimiye ijambo nayo ngo igiye kurifata, kuko rero ngo ntawe uzoyibaza ngo mbega ivyo ugira ugire n'ibiki, ngo canke ivyo ugira ukore n'ibiki. Nta n'umwe ngo afise kuyihangara ngo imbere y'inyonga ziwe, ngo atariyo ngo guhaye uburenganzira, ngo canke n'ikoranabushake ryayo kugira ngo guyihangare mu maso. Imana irambwira ngo ugiye guhana birushirije, ngo igiye gusohora ngo abo bagesera, ngo baba pasitori, ngo abo bagesera, ngo baba babungere, ngo abo bagesera, ngo b'abakozi b'Imana batandukanye, ngo badindize umurimo wiwe, kugira ngo abiwe ngo ntibashobore ngo kuzoja mu bwami bwo mw'ijuru. Ngo ehe, ngo raba, ngo baba ngo benshi ngo barababoshe, ngo ntibakibaha ngo imyanya yiramvuye, ngo abandi barabirukako, ngo ukamengo ngo bari mu ruhigi, ngo uruhigi rw'abasenzi ngo rwagwiriye, ngo bagaturatuzwa, ngo bagiye gusengera mu misozi ngo babasangayo, ngo bakaja mu biyaya bakabasangayo, ngo bakaja gusengera mu bitandara vy'amabuye bakabasangayo, ngo mu mazu ho ngo ntibikibarizwayo, kubera ngo barungitse ngo inderetsi, ngo ariko iyo nderetsi iragowe, uwo muntu wese ngo yitambitse imbere y'igikorwa c'Imana, ngo akabuza abana bayo ngo gusenga, ngo Imana ngo igira ihangane nawe, kuko ngo badindije umurimo wiwe, ngo bakabuza abana biwe kuja imbere yayo, ngo ariko ngo ntibazobamara, ngo nubwo bazogira gute bakore uko bashoboye, ngo ntibazobamara, ko ngo amasigarira yoyo ngo arahari, ngo ivyo bipfamutima vy'abungere, ngo ivyo bipfamutima vy'abapasitori, ngo ivyo bipfamutima vy'abakozi b'Imana n'abaririmbyi n'abasenzi, ngo baje ngo kwinyegeza ngo umurimo w'Imana, ngo Imana iraje, ngo ije ngo guhigura ngo nabo, ngo harageze yuko rero ngo nayo ngo iza kwifatira ijambo, ngo ho ngo imyanya y'umwana w'umuntu ngo igira irangire, ngo umwanya ngo w'Imana nawe ngo urageze, ngo ije ngo kwivugira, ije kwihagararira, ngo yisubize ijambo ngo n'izina, ku izina ryiwe ngo bararitakanze, bararihonyanga, barigira iyondoyondo, ngo barita, ngo basigaye bata agaciro ngo bariha. Urumva rero ngo ije ngo kwitatura ngo n'abayo, ngo ije guca urubanza, ngo mbega ninde ngo azoba umucamanza ngo atature ngo uruzabibu rwiwe ngo na nyene uruzabibu, ngo mbega ninde ngo azohagarara mu gishingo c'ubucamanza kugira ngo atature uruzabibu rwiwe ngo nawe? Mbega ngo uwo muntu azova he, ko bose ngo bamaze kunyengeterwa n'ivy'isi, ngo n'ivy'iterambere mu mitima, ngo n'ivy'amashirahamwe ngo n'imigambwe, ko vyose ngo ko bose vyamaze kubanyengetera? Mwami Imana arambwira ngo isezerano ryiwe ntiritevye, ngo rije ryihuta, ngo kandi ngo tube maso, ngo twitegure ukuza kwiwe. Ngo ariko ngo abo yasezeraniye ko bazinjira mu ikanguro bakazanamwo umuvyuro ngo bariyizi. Kuko ngo atazobura amasigarira yiwiwe ngo azoba yarisigarije, ngo aribo bagiye kuzokora mw'iki gihe c'amasozera, mw'iki gihe ca nyuma c'ikanguro ngo c'umuvyuro. Ngo kandi ngo ico nicamara kuhava, Umwana w'umuntu azoba ageze kuza, ngo kuza gutora umugeni we no kumukura mw'isi, kugira ngo Antikristo nawe ngo akore ivyiwe. Ngo nyuma y'ivyo ngo niho azoza guca amateka ya vyose, ngo isi irangire, hanyuma ngo abana b'Imana baje kuruhuka amahoro, ngo baje kuruhuka impore. None rero, bakundwa, abakozi b'Imana, bavandimwe, bene Data turiko turajana mw'ijuru, ngiyo mbura Imana yampaye gushikiriza ishengero n'abanyeshengero n'abakozi b'Imana, kugira ngo bacumva bakore, kugira ngo ntazobubire giturumbuka, kugira ngo ntazobubire nk'igisuma. Kuko ngo hahirwa ngo uzoterama, ngo agateramira urugo rwiwe, kugira ngo igisuma ntikizoze kwimba ngo urugo rwiwe. None rero, Yesu nabahezagire, Umwami Imana abahe umugisha. Tube maso, kuko iki gihe nticoroheje. Iki gihe kije ari igihe c'umuzimiza w'umuzitanya, kije gihinda umuriro nk'uwitanura. Reka ibishingwe byose bigiye kugaragara: abasambanyi, abarozi n'abarozikazi, n'ababeshi n'abashakanye n'abifuza ibyo ari byo byose bagiye gushirwa ahagaragara. Imana igiye kubarimbura. Nimutihana rero, Imana iraje ibisubize ku rutonde, kandi mwuko kubisubiza ku rutonde kw'Imana murazi ko bitazoba vyoroshe. None rero, Umwami Imana abahezagire, mugire umugisha w'Imana. Amen.